O short film phunukmani keboni jati eba dhormno hamya hwnwi phunukmaniya haini bagwi o video no naiwi tongnai nirok jotono koijao kebo kha hamya ta wansukbaijadi. O video norokni entertainment ni bagwi si swnamjago aboni bagwi norokbo entertainment hwnwi wansukwi naikhe belai khe hamnai hambai. khok lu khago hoja griba khokjak trungnai hi khagmani ka awa kaya khak phan ga tin aur ta tisati sema sa ke khak ti samani thung khawna da pai bele ha haisina je no thumo za tor do je no nung me jat ke ni ang thumasuki tolawo mati sasinai kya oro tongrati horungra latan thaisa pa karike thung talang thangboiban te alka jaga si manai bai pigrana ya kan thangra sinai yang thangnai ba tagle kamne rogo nu ya rogo khama kisa bera kroi nai gra hi tongmani ke kam bera ne gra naklung thui kontrol ha haile buma kriti rokhe palaiwe asu roni tone roja mala ha bokrok salang khaka boro mia pro basi beiso khasa nadi hunjagui lasa pale langkhable ha odun khoklo roli biang thanglang bo naklong naklong nung dorun khoklo rok alka jagar tu saipirung rola sidu ang siap le Omas sabani tongmung tongde srairung tong phasung nai kya bai ke dogar bere jak ro sale khongna phaibe memba omos srairung tongmung nai kyo uno boro robu nok ni mani kima masa sibaya gaja nu sumi aku bakal kutu bang phai dong abri aga thui pai le kanong sing ke bakna le ya khai te ta bo ko punya bisa ya mo do ha re hokusi phayang nang khata pa tuma bari ogjar simajak phaile hamle pa ni yang
હા તમારો મહિલા ગો માથા લાગર લે માથા લાગર લે તમારે લઈલા તમારે લઈલા બા હું ખવો આપો તો માથા લાગર લે દૂસ રોફંગ લાગર આકો મની ને પાવન દો બોલ પાઈ કે ના તાવ Ule yaro sohi tong lai suruhan khania de. Hoi bathal lagra di haya khok, hoi bathal lagra de. Ha yong sible ha ke se thui rok phai roi si yaro sok lai bulai tong lai sulang khania de. Saban puno le khok lai da. Kakane pungsu khok phalai le bro ba. Mia purani bu khok lo le khok jala han. Hoja giri ba bor bu kholai le han kasrai ba. Tama age ba hoja giri inke ba. Pos harok mui mai komonos khok sa ble ta le biang le mal ka kotoma le puno le khok thai ng bo. Bo ba gi ni simi siniom ha ke to ba jang ke ba. Ya kai ro lai di. Sau tên nó lang nai này tao có. Bon ha kro ke chok di no ro ni trang ye yob le. Tama lang lai lang bo. Tama lai bo yo. O pung si khok lai phin si ro hi ta ba ke to ba phele yu. Hai ba hai. Ni thui rok Thui ma rok mang phai bu lai lang bo. Bo no o ta bok si phurung rek yang ke o lo ko hai sing thang nai ho. O sung age strai pro ba ha ke si phai yu si ni agi na na su su rok tong pro bu. Apa pung ro la hai kro khok la ya kho. Agi rog le. A kon hoja giri ba borok bu strai ba sia ba khok lai jala ha ka. Tama age bar si ne nai su su le bu he ni ri sa rok ba pos harok si khok sai phai yu hi sa sai toi phai ja ung ke bo le sia leng nang lang bo. Borok bu strai khop le do borok no taw se phan ma khai lai gra si di. Borok te heng liya ka. Apro wa bro no o bai le ko tong bo khoi ja ro lai ro ke tai si bro lai no. Mia pran khok lo bu kama jang ne borok khok lai khna. Nyaw de khok lai mia pran khok lo. Ni rok bu khok lo rok nanan ti amani rok khok phan ne pung rok khok man in khe salia ka blang ro. Haya khoyo. Omo khonai rong ni bu saya kerei, bunai rong ni bu saya kerei. Asal saya khe nirok okra roksi saya. Khanadi nirok bu. Jeng je bura buri rok bai phringjak phaimani thum kahaya. Kaha bu tongu, haya bu tongu. Jeng sibono wa sogui bomo kaha bomo haya. Naiwi kaha no ke srungu, haya no ke sungma khibinai. A yongsla samani kok le thik ne. Busi bai khade. Lang hai. Dada ko phioro lasdi nirok bute hai krok tang lasdi kada. Dada Liya dada. umta che sung samung hay tang li Ha, phioro hali ata. Phioro lasdi.